Assalamualaikum. Selamat berhujung minggu kembali bersama dengan Ezri Mukris dan juga Mia Hassan dalam Borak Desi Peng. Hey! Okey, macam biasa 45 minit kami dua Mia akan nginjin kita orang macam benda yang dua Mia nak kongsi, nak share dengan kita apa semua, dan of course di hujung segmen pula kita akan ada kita pun special guest of the day dan kita tunggulah siapanya. Okay, so mau tangga balik recap any episode ke apa buat Desi Peng, any TVS pun rancangan boleh check dekat sini Mia. Dekat YouTube lah, platform ni lagi. So just search TVS TV My. Tekan search pasti dapatlah kita orang anggap banyak rancangan terbitan TVS yang baru, yang lama, yang setahun yang lalu, yang banyak-banyak lah. Jadi kita orang sibuk lah bingung mungkin kita orang terlepas our show. Just go search it on YouTube. Okay. Gitu. Okay, kita teruskan dengan current issues. Okay, current issues kita tahu lah kita kan it's basically pasal COVID-19 lah. Kita punya cases very concerning. Agak tinggi lah, 6,000 lebih dekat nak sampai 7,000 ada yang nang agak tinggi. So orang ramai diharapkan lebih berwaspada untuk melindungi diri dan juga keluarga daripada wabak virus ya. Dan menurut Ketua Pengarah Kesihatan kita, Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah, beliau ada menyarankan lah langkah yang terbaik untuk tinggal di rumah selain mematuhi SOP yang telah pun ditetapkan. Ya, semua macam self lockdown lah. Self lockdown. Macam kami tengah self lockdown di rumah macam dia tu. Bingung, takut sebab bukan kuarantin. Bukan kuarantin, self lockdown. Dekat luar nun bahaya Mia, kita nampak benda yang betul sih. Betul. Jadi mun kita orang perlu mengharapkan orang lain untuk lockdown. Okey. Kita orang pun boleh memulakan lockdown sendiri mun saya ada keperluan. Perlulah keluar. Sekalipun kita orang perlu keluar untuk isi barang rumah, mungkin boleh beli untuk satu jangka masa, for example untuk beli 1 minggu kah, beli untuk keperluan sebulan kah. Jadi kita orang selalu keluar sebab kita orang perlu ingat, mun kita orang keluar, kita orang akan terdedah kepada bahaya COVID-19. Sebabnya nampak. Okey, mun nampak, orang ketakut. Masalahnya COVID tu nampak mungkin orang berani sikit lah. And then the virus is pun dah dalam community kita. So agak mun nak keluar pun disarankan untuk pakai double mask ini tu kan. Double mask. Agak trending lah pasal double mask ya. So we have come to that situation where kita harus it's better for us to pakai double mask. First is our medical mask yang 3-ply and then dimpak lagi dengan any cloth mask lah. So ada double mask. Mungkin kita orang pergi kawasan risiko tinggi, so the filtration is better. So kita orang rindu sih. Buka pun double lah sebenarnya. Yes, tapi untuk ke kawasan yang risiko tinggi je lah disarankan. But if you guys want to wear double mask everywhere you go, please do so, because adalah one of our SOP. And mandi, after keluar sini mandi. Yes, walaupun kita orang pergi drive-thru kah apa kah, just mandi je, okay? Because kita tahu, again, benda tu nampak. It can be, I don't know, somewhere, everywhere. Kita orang berjumpa sekejap pas barang aja pun balik rumah mesti mandi. Especially when kita orang ada nembiak kah, warga tua di rumah. Mestilah, because daknya adalah more prone and more fragile than kita. Alright, thank you Dr. Mia. Alright, so next Mia, what's viral? Okay Mia, ada yang kita kongsikan untuk Mia. What's viral? Okay, seperti mana yang kita tahu Ezri, bila kita masuk ke bulan Syawal ada konflik lah yang berlaku di bumi Palestin, di mana rejim Zionis telah mengattack bumi Palestin. Jadi Bella Hadid adalah one of the big names in the entertainment industry. She's very vocal on supporting Palestine. Nya pergi join nya pun rally, pergi join nya pun perarakan bersama rakyat-rakyat Amerika yang lain. Jadi because of that, because nya sangat vocal, menunjukkan solidaritinya untuk Palestin, nya dipercayai tidak lagi tersenarai sebagai
wajah jenama barangan mewah. Jadinya tu adalah seorang model. Okay, supermodelnya, ambassador untuk a few of the world's biggest brand. Okay, luxurious biggest brand. Tapi just because nya ngesonya pun solidarity because Bella is also half Palestinian. Her father is Palestinian and nya is it's not a normal Palestinian. Okay, daknya adalah keturunan diraja Palestin. Wow. Okay. Yes, jadi benda tu spark outrage lah dalam warganet sebab daknya rasa simple saja just because she's voicing out her opinion, the biggest brand thinks that it's a way for them to to cut her from any of the contracts lah. Especially especially Bella Hadid pun peminat mestinya sasi puas hati. So saya lagi barang free lah Bella Hadid tu, barang kemas tak bayar. Mungkin saya dah lagi lah barang free je kak, ada pun diskaun ke apa. Aduh, si Acak cerita. Macam kita ada apa-apa sponsor kan ya? Tapi I'm open up for everything. Makanan pun okay. Alright lah. Lepas tu kami dua Mia akan kembali lagi. Kita nak masuk ke Did You Know? So kita nak break kejap. Mia nak cari sponsor lah. Okay, Medua. Okay. Lepas tu kita akan kembali dalam borak Tesi. Hey. And we are back on Borak Tesi Peng bersama host anda Ezri Mukris dan juga kami Mia Hassan Astro 122 My TV 122. Okay, kami dah sampai on the second segment of the show which is Did You Know? Did you know? Mungkin kita tahu, ada yang saya tahu lah pasal benda yang mereka nak kongsikan dekat Did You Know tu. Okay, first pasal buah tembikai. That's my favorite lah, buah watermelon lah. Tembikai watermelon lah. Yes. Okay, untuk siapa-siapa yang mungkin ada beli watermelon kah, yang belum potong kah apa. Nah, kita orang tahu kah, buah tembikai tu adalah buah yang cepat busuk, cepat rotten kata orang. Jadi the best ways untuk kita simpan buah tembikai tu ada 3 cara je guys. Okay, dan pertamanya kita beli buah tembikai yang belum dipotong, sebaiknya letakkan di atas meja dan biarkannya macam biasa. Situ cover kat situ apa tanah macam biasa, biarnya masak limpun. Alright, next. Mun buah yang dah dipotong, simpan dalam peti ais guys. Yang kita selalu pola lah, mungkin ada yang saya tahu. Mungkin ada yang baru dalam dunia perkahwinan rumah tangga tu, tembikai macam ni kau nak simpan tu. Itulah caranya. Dan next, balut buah tembikai dengan pembalut plastik untuk elak buah cepat rosak. Basically itu common tips ya. Balut buah tu bilanya dah dipotong lah. Bila dah dipotong, yes. Sebab mungkin dah potong, kita boleh je standarnya bebas atas meja je boleh. Sebabnya si expose dengan bakteria kah, udara kah, sebabnya belum potong. So itulah cara-cara. Mun dah dipotong, simpanlah petai berapa lama? Singa-singa kita rasanya fresh. I think it's fresh dalam dais. Tapi sekarang kita tanda bertahun. Mula lama gila nya akan kering, okay. So akan kering lah, akan jadi siaman. Better 3 to 4 days makankanlah. Jangan simpan lah. Lama gila. Habiskan terus lah. Habiskan terus, okay. Si beri Ezri. Neska. Alright, the next one. Balas bersenam. Malah itu bukan kami si pro lah sebenarnya rajin bersenam, tapi kami cakap je lah. Alright, so kita orang kan dah masuk ke PKP 3.0. Okay, ada yang majority of us dah practice work from home seperti kami orang tu. Okay, saya keluar rumah. Jadi walaupun saya keluar rumah, mesti juga kena juga jaga kita orang pun fitness level. Okay, so basically it is good for you to have at least 10,000 steps, 10,000 langkah sehari. Okay, dekat so rumah lah.
kat rumah kah, around rumah kah. It's possible, okay? It's possible. Jadi, apa nama tu, kita orang perlulah berekod ke apa. As long as kita orang jalan kah, brisk walk kah, doesn't matter. As long as 10,000 langkah. Okay, so berjalan ikut kemampuan. And then if you guys ada kesempatan kah, jogging kah, apakah, practice social distancing. Dengar music, it actually burst out a lot of adrenaline. Mungkin kita orang jogging, kita orang akan ada a burst of new energy. Mungkin kita orang dengar lagu. Okay. And then actually, fun fact, 1 kilometer, kita orang berjalan 1 kilometer bersamaan dengan 1,250 langkah. Benar ke? Yes. Macam kaki kami langkah panjang macam ni. Potong setengah lah. Macam kaki kami panjang tu, cut and half langkah kami. Untuk kaki standard seperti kami, Ezri. Mungkin kaki kita kita nganjur, Ezri. Kita nganjur kat lain. Sebab saya jalan 2 kilometer lah kami tu. Yes, barunya sampai. Jadi mun 7 ke 8 kilometer baru kita orang achieve 10,000 langkah ya. Tapi it's possible though, because dolok-dolok kita orang pergi mall ke apa, I ever on my kilometer pun app track ya, sampai 5 kilometer okay, berjalan dalam mall. So it's possible. Jalan taman ke apakah, just be mindful lah of your surrounding, okay? Alright, faham. So tu benda boleh dipola untuk siapa-siapa yang mungkin work from home, sibuk nak keluar. Yes, turun naik tangga kah? Area rumah kita, dalam rumah kita kah pun boleh lah. Siapa-siapa yang rumah yang agak besar nak, boleh jalan tumpang rumah kita. Macam rumah kami. Okay. Alright, tu pasal bersenam. Next kita nak kasih pasal kulit limau. Kulit limau tu kita tahu ada banyak, bukan sekat kulit lah, even limau ni pun banyak khasiatnya. Banyak ada vitamin C, kalsium, serat, karbohidrat dan juga antioksidan. So kita bukan nak cakap pasal limau, kita nak cakap pasal kulit limau. Kulit limau tu itself dia ada manfaat yang boleh digunakan dekat rumah kita ni. Salah satunya kulit limau tu yang boleh bersihkan besi dan juga keluli. Caranya kita just gosok kanyalah kulit limau pada paip besi ke ataupun anything lah. Dan yang lainnya kita boleh bilas dengan air je. Hanya boleh bersihkan. Kami pun buat tahu bila tu. Alright. Next, kulit limau boleh hilangkan bau busuk, especially dalam peti ais. Jangan tak tahu ni. Kita pada peti ais kita penuh dia nak. Guna kulit limau untuk hilangkan bau. Peti ais penuh, saya dah kena mengenakkan peti ais berbau, Ezri. Okey, kulit limau tu yang boleh dijadikan sebagai pewangi semula jadi. Air freshener lah kata Etik. Dan juga boleh menjaga kualiti udara dalam peti ais kita orang. Untuk kekalkan the freshness of the fridge. Alright, next, kulit limau pun boleh membersihkan lantai. Kami pun tahu. Okay, kita boleh campurkan. Semualah pun tahu. Boleh campurkan kulit limau dalam larutan cuka untuk bantu mengurangkan bau tajam cuka dan menambah daya pembersih sebabnya mengandungi asid citrin. Kita buat tahu kan? Kita buat tahu kan? Tahu, buat tahu. Kita jangan kemas rumah. Okay, last but not least, kulit limau juga boleh menghalau nyamuk dan serangga, guys. Especially dekat dapur lah mungkin tak sibuk. Agak editing ke, je kan kulit limau je. Macam rumah kami depan pintu, my mom bukan kulit limau yang setengah limau yang potong ke depan pintu. So that rusak, siapkan agak kemih mengotorkan depan pintu. Selalu rusak, memang rusakkan lari lah. Padahal mak tak kira tu ada jual dekat kedai pakai ngalau pusat kelak baik-baik nah. Kami dah malulah mak kami. Alright. Khasiat kulit limau ni. Ya semua kami dah kongsikan. So kita boleh try lah. Mungkin ada sikit dua kita nak cuba lah. Bergunalah benda sebenarnya. Ya, limau tu ada 1,001 benefit pada hal. Okay, akan setakat ke makan. Alright, thank you Ezri for the
kami semua bawa tahu. Alright, the next one. Okay, next week kami orang di Sarawak tu akan menyambut Hari Gawai. Okay, selamat Hari Gawai everyone kepada sesiapa yang menyambut. Jadi tu kami akan share dengan kita orang benda yang orang Sarawak hargai mengenai Hari Gawai. Okay, Pulai Menua. Pulai Menua means you balik kampung. Okay, and then there's one sesi namanya sesi bertusut. Sesi tu dijalankan oleh orang tua where datnya akan madah dengan generasi muda kepada setiap ahli keluarga. Datnya akan memperkenalkan generasi muda kepada setiap ahli keluarga. So datnya macam ice breaking lah. Sadanya kenal tok cucu siapa, tok anak siapa, rumah ni, okay? And then berpesta, okay, di rumah panjang macam biasa ada ngabang lah pindah. Dengan pelbagai aktiviti antaranya ada karaoke, ada joget, barbecue, macam ni nak bertandak ngajak, macam-macam gitu lah. So, trayaan tradisional ngajat tu nya unik sebab ada orang ada gaya ngajatnya dimpun. Okay? And then upacara miring. Upacara miring dijalankan untuk mengalu-alukan kedatangan semangat dan juga roh yang turut hadir bagi menyambut Hari Gawai. Okay, so kami on di Borak Tesipa ingin mengucapkan selamat Hari Gawai kepada semua yang menyambut Gayuh Guru Gerai Nyamai. But then dalam semua benda tu macam berpesta, sesi bertusut ya semuanya. Semua dipolah dulu. Before COVID dulu boleh lah agak meriah lah. So tahun tu kena raya juga lah. Kena raya juga lah. Tahan dulu. Kita tahan dulu tahun tu. Next year insyaAllah boleh. Alright. So okay, next one. What's on Twitter? What's on Twitter? Okay, Tok patut tukar lah. What's on TikTok lah kita tu. So TikToknya macam banyak benda kita boleh jumpa dekat TikTok kok. Yes, producer dengar itu producer. Yes, TikTok pun akan libat ke Twitter, libat ke Facebook, Instagram. So untuk hari tu pasal 3 orang, I think student kot, orang Malaysia. And then setidaknya pandai kelakar dalam bahasa Korea sangat-sangat fasih. Macam kita Amia, apa third language kita pandai kelakar Amia? Korea lah. 안녕하세요. 안녕하세요. 미안합니다. Yes. Sama lah. 안녕하세요. 김치 donut 크리스로 보냈어요. Okay. Alright. Yang dekat TikTok nanti, 3 orang kawan tu lah. Setidaknya macam pola video nak introduce setidaknya dalam bahasa Korea. And then kami pun macam how can Datuk macam fluently dapat kelakar Korea. Kita tanggallah video yang lepas tu. 혹시 여기 말레이시아 사람 3명 다 같이 한국말 하는 거 혹시 본 적 있어요? 없죠. 처음이죠. 여기 우리 한국어 말하니까 사람들이 계속 보고 있어요. 아니 그냥 한국어만 하는 게 아니라 우리 사투리를 잘해요. 말레이어 사투리. So, sih very fluent guys. Kami sikit benda pun sih faham kecuali annyeonghaseyo. 감사합니다. The rest kami sih faham. So, if you guys ada any specialities kah, ada third language yang dahsyat-dahsyat kah, boleh DM introduce kita oleh pun guys. Mungkin kita boleh invite ke Borak Tesipa kau. Yes. Kita on baik bilingual kah, trilingual kah, multilingual kah. So send us an email at borak@tvstv.my. Okay, Ezri, it's time for our break. You seen the producer tu lambat. So we're gonna go on a short break. Our third block, kita orang akan bersama dengan our guest of the show. Mau tahu siapa guest of the show ya? Nya pun multilingual je. Ada third language mana? Ada third language. Jadi kita orang mau siapa? Kita orang mau tahu siapa? Stay tuned on Borak Tesi. Bang. Kerajaan akan mengumumkan tarikh pembayaran fasa kedua Bantuan Prihatin Nasional 2.0 dalam masa terdekat. Kuarantin yang ditetapkan di negeri ini selama 10 hari telah berkuat kuasa pada Khamis. Dan masa lawatan kes positif COVID-19, Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Sarawak Datuk Seri Sim Kuhian berkata, langkah ini akan menghadkan jumlah penerbangan. And we are back on Borak Tesi. Hey, bersama host anda Ezri Bukris dan juga Mia Hassan. Selamat Hari Sabtu
And macam biasa, we have reached our third segment of the show, in which kami akan mbak guest of the show lah. So our guest of the show today is Ezri, very unique. Nya is the first Kayan girl to be on TV. Hi Connie. Halo. So we got Hi. Connie Grace namanya. Connie Grace. Betul. Okay, so Connie kita tahunya sebagai wanita kayan pertama dekat TV, betul? Betul. Okay, kita mau Connie macam introduce lah, himpun Connie. Bella kepada penonton partisipeng. Nama saya Connie Grace Ujan, saya berbangsa Kayan, berasal daripada Belaga, Sarawak. Dan sekarang ini saya bekerja di TVS lah sebagai broadcast journalist. Oh, dari sini, now dari Belaga. menetap di Kuching lah. Ya betul, dan menetap di Kuching. I see. Belaga kampungnya. Oh ya kah? Yes, rest in peace Puyang. Tapi nama rumah I don't know because jarang dah balik. Very lama dah sih balik. Your rumah is apa nama rumah? Okey, nama kampung saya Umbadaro, Sungai Asap. Oh, rumah dah. Ya, Terus betul. cousin enggak? Terus cousin bukan? Si. Oh. Dah Okay lah. juga Tegal sama kampung. Okay, kita mau tanya Connie lah. Okay. Hmm. Connie memang minat kan dalam this kind of field macam hosting, journalist apa semua. Connie memang minat ke? Minat tu ada juga tapi taklah terus berusaha untuk terus berusaha masuk ke dalam bidang pengacaraan lah macam tu. Ya. So, study apa Connie? Anything related ke? Connie study dekat Unitar dalam early childhood education. I see. Oh, Pasal jauh macam lah. ni boleh terjerumus dalam bidang journalism tak? Yang ni pun tak sangka jugalah sebab masa saya habis study tengah ambil project paper and then steward kita punya one of news anchor juga untuk bahagian Des Iban dan dia tag saya di Facebook lah dia cakap Connie kamu mau tak cuba bekerja sebagai reporter. Oh, dan saya fikir lah ambil masa jugalah untuk berfikir sebab bagi saya bekerja sebagai reporter ni dia punya banyak cabaran tersendiri kan. Jadi saya cubalah dan tak sangka juga sampai almost 3 tahun lah saya dekat sini sebagai Semua start dari steward lah sebenarnya. So, dan banyak juga lah selain daripada steward saya banyak juga idola, saya mempunyai idola sendirilah untuk news anchor tu. Okay, so meaning your childhood belanja dari babai lah. Apa dia? Your punya study adult and childhood is it? Early childhood education. Ya, betul. So babai dah lah, babai. Tidak Babai dia salah. Salah satu di Babai lah. Okay, sekarang so kan sudah masuk sini jadi saya dah minat dah dengan kejayaan macam ni kan. Faham. So now Connie is wanita kayan pertama muncul dekat TV. Macam ni perasaan Connie knowing that title ada dekat Connie now. Yeah. Data yang saya orang pertama dekat wanita pertama dekat sini kan. Okay. Bagi saya kan saya pun tak menyangka jugalah sebab saya seorang saja yang dari kumpulan etnik orang Hulu dekat TVS ni kan. Dan saya sangat bersyukur jugalah sebab ini peluang dan ruang untuk saya berada di Kerjaya inilah. Dan di mana saya dapat membuktikan kepada belia-belia di luar sana dan boleh menjadi contoh kepada belia di luar sana jugalah. Ya. Oh, I see. So, any of your friends from Kayan yang macam mau try lah macam Connie ada tak? Ada. Dan saya pun bagi dorongan lah, okey lah kalau dorang mau cuba boleh je send resume dekat sini. Adalah sok bila dulu kan saya memang jenis yang pemalu gitu. Memang malu dengan kamera. Saya pemalu juga. SVC pemalu, SVC. Oh ya ke? Okay. So bila Connie start as a journalist tahun bila Connie? Masa tu saya start dalam jurnalis ni pada 2018.
which is 3 tahun dah lah. yes, 3 3 tahun. years ago lah macam mana. Ya, 2018 betul. So how okay. was your first day as a journalist though? First day sebagai jurnalis, satu sangat sangat nervous. Lagipun saya memang tak ada background pasal broadcast jurnalis kan, jadi saya banyak question dekat saya punya fikiran lah. Jadi apa saya nak buat, tapi bila dah masuk 1 tahun saya jadi broadcast jurnalis ni, banyak kawan-kawan yang membantu, memberi dorongan untuk saya lah. Membimbing saya dalam kerja-kerja yang macam ni. Okay, Siapa Mia, tulang apa belakang? pertanyaannya? Siapa tulang belakang Connie sebenarnya tu? Siapa yang kuat mendorong Connie untuk terus dalam bidang pengacaraan? Okay, first memang parent lah, mak bapak saya lah, sebab saya seorang saja anak perempuan dalam adik-beradik. Jadi yang lain semua lelaki dan saya seorang saja perempuan, dan mereka banyak memberi semangat lah masa down, dorang banyak memberi semangat, dan juga saya dapat leader yang sangat membantu dari segi dorongan positif. Ya, dan dorang banyak remindkan saya lah jangan cepat putus asa, terus berusaha buat yang terbaik macam tu. Tapi pernah sih sepanjang Connie berada dalam bidang tu, ada sih macam pengalaman yang Connie rasa yang membantu Connie untuk jadi seperti Connie yang gini tu lah? Pengalaman? Yes. Pengalaman manis kah? Sangat banyak. Ya, sangat banyak, dan Yang paling diingat. Yang paling diingat. Sangat banyak lah, Mia. Salah tulis jurnal kah apa kah? Pernah kah? Apa teh Azri? Salah macam Connie, salah tulis jurnal kah? Poin si cukup kah apa kah? Blank Okey. kah? Salah Pengalaman yang baca saya pernah. kah? Ya, saya pernah salah tulis news, tulis berita, di mana saya turun ke lapangan dan saya balik office, di mana saya try nak proses news tu. Saya tersalah angka untuk untuk number. Saya tersalah tulis, and then kena marah oleh bos lah. Jangan tulis macam ni. Jadi cakap nanti kena orang baca dekat Facebook tu memang akan terus sound lah, dia macam tu. Masa tu memang saya terus sangat-sangat takut untuk turun reporting. Itu salah satunya cabaran dan pengalaman yang tak dapat saya lupakan lah. Ya. Sebab kalau kita nak tulis news kan, especially kalau ada part nombor-nombor yang especially ada macam Details lah. ya, betul. Itu kena berhati-hatilah tulis, jangan salah angka. Ingat Mia, jangan tulis kati, jangan post kati Mia. Ya, betul. Nanti kita marah. Mia selalu post kati ke? Connie. Yes, barang. Okay, saya akan ambil pengajaran dari pengalaman Connie. Alright, so we're gonna go on a short break, Azri. Tapi jangan ke sini-sini, kita on di rumah. Memang akan masih bersama dengan Connie on our last block of the show. Stay tuned in Borak Tesi. Bang! Alright guys, we are back in Borak Tesi Peng. Dekat kita pun last segment, dan kita still dengan kita pun special guest of today. Kita ada Connie Grace, seorang wartawan lah, kira wartawan lah nak Connie. Ya, betul. Dan yang merupakan wanita kayan pertama muncul dekat TV. Wih, dahsyat lah. Okay Mia, apa mau tanya? Mia tadi banyak benda mau tanya Connie. Ya, apa tu Mia? Okay, Connie, sebab di Sarawak tu banyak tribe, banyak banyak kaum, banyak etnik. Dan jadi orang Ulu, jadi kita belajar sikit lah sebab banyak asalnya banyak orang yang kurang pengetahuan lah tentang tribe di Sarawak tu. Jadi Connie adalah Kayan,
betul. Betul? Koyan, sorry. Koyan. Sige, Kayan. Kayan. Bukan koyan. Sorry. Kayan dan Kenyah adalah Kayan dengan Kenyah adalah under orang Ulu, betul kah? Betul? Salah. Okay, Betul, mun betul. macam yang lebih rare which is kelabit, lun bawang, ya fall under apa kau ni? Diorang masih dalam subetnik orang Ulu yang sama jugalah. Oh, masih dalam subetnik orang Ulu. Macam Dayak, under Dayak is apa? Macam diorang Iban, Iban. kalau Bidayo. Bidayo, diorang macam tu. Okay, macam Goni boleh ke ajar sikit bahasa-bahasa Kayan tu Goni? Boleh. Okay, Okay. Izri nak word yang apa? Jom kita belajar bahasa Kayan. Beri sentence Ezri. Okay, Jom. sentence-nya aku sudah makan dalam Kayan. Akui hukuman. Akui hukuman. Ya betul. Akui hukuman. Akui akui- hukuman. Akui Kuman. kuman. Kuman is Betul. makan. Ya. Oh, so Akui macam is Goni makan. daily language Goni pakai bahasa apa? Bukan bahasa Kayan kan? Kalau dengan family memang itulah memang bahasa Kayan, tapi bila dekat ke Kuching ni semua Melayu Sarawak je lah. Ya, so kau ni tak ada kawan Kayan lah untuk bercakap Kayan ke sini. Okay. I'll be your Kayan friend. Kau ni macam Akui hukuman. macam bahasa Ibannya kan ada slang mun macam di Padawan lainnya pun Iban, mun di Baut lain gi Ibannya, macam Kayannya macamnya juga ikut kawasan ke Kayan is one Ya, language je. ya. Bangsa Kayannya dia ada satu je. Tapi dalam certain daerah tu dia lain, dia punya slang ataupun tune bahasa lah. Kalau kami orang ni Oh. macam kasar sikit, tapi kalau sebelah Miri, diorang agak lembut lah. Oh, I see. So, macam how's the lembut? Macam ni lembut. I mean, Ha. macam ni kelakar lembut, kelakar kasar. Sebenarnya, Aku- kalau kami orang belaga cakap lah, kamu nak pergi mana macam tu kan? Ikat teh hino macam tu. Tapi kalau dorang Miri, especially dorang kan barang Miri, dorang akan cakap teh hino kadu. Macam tu. Oh, nya ada alun Inang lain lah lah macamnya. bunyinya. Hanya ada alunnya lah. Okay, Tapi macam- the word is completely different lah. Ya, tapi dia masih dalam bahasa Kayan lah. Oh. Ada juga ada word yang sama tapi beza maksud. Macam kau ni faham lah kalau Kayan dekat situ, Kayan dekat Miri faham lah. Ada so far adalah faham 50% lah. So, saya pun ada kawan Kayan Baram juga. Oh. Ya, alu kakak hal Kayan, bahasa Kayan. Alu kakak hal bahasa because Kenapa Kayan is berminat? very rare. Kayan Journalist is very Henry lah, okay. rare, okay. Kita mau tanya Goni lah. Goni kalau bukan as a wartawan, journalist now, apa yang Goni akan buat as a Jadi. kerja hakiki lah kata orang? Yeah. Okey. Kalau saya bukan kerja broadcast journalist sekarang ni, mungkin saya akan kerja dalam bidang yang saya belajar sekarang ni, which is early childhood education punya cikgu lah. Oh, cikgu tadika. Tapi, tapi dia market early childhood education ni dia sangat luas lah sebenarnya, dia tak semestinya cikgu. Okay, faham. So now pandemic, so how's your scope of work? Yeah. Maksudnya apa cabaran-cabaran dia kan? Masa pandemik tu lah apa cabaran Goni as a journalist lah yang you have to counter? Okey, masa pandemik ni kan memang sudah tentu kekangannya adalah untuk bergerak keluar, untuk kita cari bahan-bahan berita especially dia lah. Tapi dengan adanya teknologi maklumat sekarang ni, so kita manfaatkan lah. Contohnya macam sekarang ni kan kita menggunakan teknologi untuk buat tesipeng, macam tu lah. Memanfaatkan teknologi yang ada sekarang ni. Ya, dan seterusnya kan kita dah ada vaksin, jadi tak risau jugalah walaupun ada cabaran di situ kan. Yeah. Alright, as a wartawan kan kita tahu selalu ke sana ke sini kan untuk ambil report and everything. So macam Goni the best cover that Goni pernah buat pasal apa Goni?
The best cover adalah story pasal Pandalela Rinong. Walaupun saya tak dapat jumpa dia face to face, tapi itulah macam saya beritahu tadi, saya menggunakan teknologi IT teknologi ini untuk saya dapatkan dapat macam FaceTime dengan Pandalela Rinong, kan dia menang masa di Tokyo tu kan. Yes. Dan saya rasa itu adalah story yang bagi saya sangat macam sangat apa nama dia orang Something to be cakap proud tu? of lah kan. Ya betul. Dan saya dapat calling dengan bapak dia juga. Oh. So lepas tu you can calling me juga. Okey, Something- boleh. Nanti DM tepi ya. Okay, Zri. Something new Kelak for kau you to be telefon. proud of lah kata orang. Betul. Okay, Connie, any last words to all of your Kayan families out there? Mungkin ada kawan-kawan Connie yang berbangsa Kayan yang ingin jadi seperti Connie. Boleh give any nasihat kah dalam bahasa Kayan kah? Wah, dalam bahasa Kayan. Yeah. Okey. Okey, dalam bahasa Kayan lah. Okay. Campur lah. Ikut senang. Oh, campur? Ikut senang kau ni lah. Kayan campur dengan BM kan boleh. Oh, okey, boleh. Terima kasih. Okey, kalau bakeh-bakeh ku yang nyinang aku keren ni, aku harap kalau jangan putus asa untuk teruskan mencari peluang pekerjaan tu. Mana-mana peluang pekerjaan tu, just grab je jika ada peluang dan ruang. Jangan mudah putus asa, walaupun lain yang dibelajar tapi lain yang bekerja, tapi lain yang belajar tapi lain kerjaya kita tu teruskan. So kita tak tahu masa depan kita macam mana, dan tetap percayalah masa depan tu memang dah ada. Thank Wise you so words much, from Connie. Our wartawan lah, Connie Grace, wanita Yes. Kayan pertama muncul di TV. Woo, congrats. Congratulations, Thank you. Connie. Alright, so that wraps up our show, our online show for today. But jangan lupa kembali lagi bersama dengan kami Dua Ezri with another guest for the show tomorrow. Borak Teh Sipeng 2:15, Astro 122, My View 122. See you tomorrow. Borak teh. Bye.